Elaino kirima singsa mangpile kasai faijao ka tini haina hai Udaipur to Agartala thangmani highway road Bisramganj rungtang sora bulirai thangma lamao belai kirima singsa ke accident kotor kha khungtam malkhung Tata X malkhung DI Bolero malkhung bike malkhung o khungtam malkhung dadak sida khlai thotale mani nokjaka tini Tata X malkhung kai Udaipur ni phai tongmani DI Bolero hungkai Bolero ni phai tongmani bike hingke Bisramganj ni thangai tongmani waisabaino Bolero lama bwskango ke dadak sida ke thotale mani nokjaka sak torkhe dokumana rokni mungkha Abul Mia bini umor ngano 35 Riyaz Hussain bini umor 15 Aunwa Hussain bini umor 25 Jamana Bibi bini umor 40 borok belai sak torkhe dokuman kha tei borok belai kheno sak torkhe dokuman bai Bisramganj ni fire service phaioi borok no khosaoi Bisramganj PSC hospital langjaka boni logiwo saiman kha Bisramganj PSC wo khorong ni belai serious aboni bagai borok no Bisramganj hospital ni simi GB hospital rohjaka refer borok khorong ni mungkha Abul Mia Riyaz Hussain nani di sini mangpili wo